إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxinu o maremmu, koytala daxandun kunu, kamana xora kallanŋunten tiganden dangiyen pala da xe fardare maxa salle. O naxa suxanta ti silamaxun xantanden ŋa a gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O xantande a do duwawun ŋa katti o teren kandana deru ay gonda yaxarenco. Sere su an ga teren kene daxa su kamma gello daxa berekintoku. Alla ga da kaman taxure xa ɲana xusu ɲe ke yaxen kamma. A ga waxati bedi o na xanta ti ken ŋa xati xantanden ŋa. Nan duwa xa su ko humanton da xa ga duwa murna xay. Na ɲaga kaman xora kallanŋunten ŋa jalla fi ulahu. Duna xeerin do laxara xeerin cu, Alla gando daxa kahadi, Alla gando daxa kisindo daxa tanga. Alla gando fahamundo dina key, Alla gando jidi imanu a do Allan kanne. Na woro jaxa xalasi yenga koni digamen do ɲangollen cudi. Dunara kutiye ke dangini moxo sire, Alla ganna ɲo daxa da. Alla gando remmu ku berekindi, Alla gando dikkanda. Alla gandi ɲa dinan demandanoy, Alla ganto fitnati, Alla ganto jarabitiya. Na ɲampo maxa, na ɲampo sarno maxa, na ɲampo sarno carno maxa. Nodi suko firdawsil ala di. Titunka ke yimme kallanka xunda xonnan ciraxu. Kena dange axinu keno taxi tammu a do tummundi ɲayi. O darsun kamma qati'atu rahme, al mazahiru, al asbabu, subul al ilaji. Tahamante ke taxe a gani taxe tammu a do karagandi. O ɲogada digamen ŋara. Ewa, nuxudun xullaxun naxatandi. Kitabi gumen ŋa, hafizahullah wa ra'ahu, a ga ti al umuru al mu'inatu ala silati. Hinu benu raga seren demana, i raga seren ɲidana sumpu sonnen ŋa. Kun naxatandi, o sigi ke ɲa noxondi ken gani muqabalatu isa'ati al aqaribi bil ihsani. Seren ni i maremmu, ewa, i ho bure, na ken gemundi ti ho siren ŋa. O da ken ŋar dome faren ŋa alayhi salatu wasalam, a da ɲamari u kinoy ken noxondi. Seren ta bonno kati seren ŋa kebe ga bono katan ŋa. Seren ta seren kumana kebe ga dan kuma. Seren ti halle koyini sere kebe di, gedi halle koyan ŋa. Yo, kembere, ke naxatandi kundu, o da digamen ŋara ke ɲa noxondi, o gan xawana ngir noxu be ken ɲa ga ti, wa min ajmali ma qila fi zalik. Awa gilli hompo haramperen ŋa. I ga da ko ken xibaren di ken gani, seren na maxi i maremmen po bure, an na maxa tuga ho bure. A ti awa gilli digamun po sire, a ga koni ken noxondi qawlu Al-Muqanna il-Kindi. Al-Muqanna il-Kindi a ta digame. Al-Muqanna il-Kindi, ay me toxon ni Muhammad bun Umayriya. I na ta dangani Al-Muqanna al-Kindi. Yo, a ti ken ti beytanu noxondi, o ga ri ni beytanu kunu xara dome. Nanti, wa inna allazi bayni wa bayna bani abi. hibe ga n ke do n pabarenmun naxa, وبين بني عمي, a do hibe gindi n paba tugunne, min paba xorerenmun naxa. Bawoni العم, Arabun xannen di, a wa ɲaana habe be an paba ga n xasa yi, a wa ɲaana habe be a ga n xasa n paba yi. العم a wa ku hilli sutu. Ken bire a ti وبين بني عمي لمختلف جدا. Kebe gi n ke do ku naxa, awa, kunda me soxi nan dangi haqqen di. I kun gi n ke goliɲa lemmaxunu moxo be. I gi n kappa lemmaxunu moxo be. A do n ke gi goliɲa lemmaxunu moxo be, n gi kappa lemmaxunu moxo be bogu me wure. A harini ke ɲa moxon ko dangani. A ti, إذا قدحوا لي نار حرب بزندهم. Gelli ga na kumundi ga na kosindi n ke dangani. Awa, gajaŋe yinbe, ma fitina yinbe, ti i almetinun ŋa ma i yinbi kumi honun ŋa, قدحت لهم في كل مكرمة زندا. Ken bire, n ke wa kumundini dangani dorontaxu su yi, awa, ti kumundi hoyi. A zandu, i ga ɲa xilli hibe ganni, an ŋa tu ganni late late soro ɲi solle ɲa wutu na solle tana xoxo tayi na xoxo ma yinbe ŋa bagay. Ken bire a ti i ga na ken xoxonde dabari, i ke dangani ga da gajaŋen do fitina ɲinben kumu katiya, i ke do hibe ga telenŋono katiya ken di, ken ni dorontaxu ɲa yi. A do sabari ya wure. An ŋa tu ku goliɲa moxono hilli ku da me soxi de. Sere be ga mugu an mundunu gajaŋen ŋa, an ga bakka kama ŋure, an ga sabari murni, an ga kamandi haqulu ɲa koyini me. A ti, وإن أكلوا لحمي, gelli ku ŋa ni n ke tiye ɲiga, وفرت لحومهم, n ke ni tiyu laga ni tanga i dangani. Gelli ku ŋa na ɲa keta, i masala lasu, digame ga bigi do sere su naxa, i raga occasion kitana, na jambure sexin ke yi, nin toxon bonondi, na sommerinŋa, ni lakkatu soron naxa, a ga na ɲi ku ŋa ke ɲa dabarini su, n ke ga kebe dabarini ken ni ni kun tun tanga, yonkenti ho bure kono sere da de. Nta mare me haybe kono wande da. Nta mare me somme kono wande da. Nta mare me kirtikene wande dangani. N ke nta ken dabarini. Yo, an ŋa ti ko xani gollu hillay ga da me soxi. A ti, وإن هدموا مجدي, gelli ga ni n ke dorontaxu laga na guruja na karaxa puq, بنيت لهم مجدا. N ke na dorontaxu na ke ɲa tagani dangani. Harsa n ke habare muku. N paba tugune min paba xorere muku. N ke di na ke ɲa ŋa alhala di. I ku ŋa mulla nanti, i na danka begin ke soron naxa. Na soron na xundinŋa. Na koy soron ŋa nanti bataran cere ɲani ŋa. Yo ken ŋa xati an ke ga kebe dabarini ken ni na giyari ku ŋa soron naxa. Ni titiri ŋurugi soron do me naxa. N ke na ke ɲa dabarini. Ken bire ku ɲa ŋolli hulle xa i xa da me soxi. A ti, ولا أحمل الحقد القديم عليهم. Xutu xase, n ke nta ke ŋutu katiya. Buti xase suntin condo me ke noxondi. Kati ŋa xinu kuwa. Xo a gi kun condo mundi moxo be. Kati n ke yi. A ti, وليس رئيس القوم. Soro ɲimman ke ma ɲa من يحمل الحقد. Ke ma ɲa sere, sere ke be an ga xuto ɲa tigini an condo men noxondi katta maremun ŋa, katta n cumpallemun ŋa. Ken kama lanta ɲaana leader ya. A ra nta ɲaana kananke yi. A ra nta ɲaana, wasa rassembleur ya na soron kahuma me yi. Abadan. Sere be xuto ɲa ga sondomun ŋa, a sondomen noxondi katti soron ŋa. Ken ŋa danga ti, وأعطيهم مالي, n ke wi n nabure, ŋa kinni ŋa xinu kuyi. N pabare mun do n paba xorere mu, إذا كنت واجدا. Gelli n ke ga na ɲi kitana yi, seye gindangani su, nta ɲumuni di, nta xutungena xunu, kebe gi maxandi kapadiya. Ngan xawana sigira be ɲa be su dangani ŋa ɲaana kamandangani. وإن قل مالي, gelli n ke nabure ŋa na roxo. Ɲa ga na ɲa waxati kebe keta kitirantanga ŋa hoganti maxa, لم أكلفهم رفدا. Nti killifindini xa de, ɲagandi gebe, tirindindi gebe. Na ɲa kota su n pare ŋa kati bane, lehinna ke yi de, durxotandin depane ke yi de, an na ke xeyinda, an na ke sumundinŋa, an na ɲa kundo a ti yi, nta sere torono ti ke ŋa, nta ken gobondini. N ke la dangani kebe, n daga kille ŋani kebe, se ga na ɲa ginkiya dangani, ndin cumpu ke din xatin kapadiya. Laga sure be ɲaana sere su dangani, Ŋa ken curoye ɲanan dangani. Xa ganta xote ŋa na i ɲa kamma, nin keme xote sunta mula nan toxo sere déranger ne. Nan toxo ɲagene wurondo kiyen cu xadinku, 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 xadinku. Bawoni xadinku gana dalla, awa gana dangi haqqendi, awa tumba ke ligini sorondo me naxa. Soro yogo nun ta ke xatu. Maremme yogo a wuruni maremme ŋa, a ŋa ɲini ke maremme a ga ɲaganden da tirindinde ɲa danginten ni haqqende. Kota kota ŋa tini sere ndangani ya ke wara kati ŋa, ke xeyi ndangani, ke ɲaŋi ndangani, ke ɲa kundu. Yo, a gana dangi haqqende su, a kama ke lawa ɲana sababu wa, a ga relation kutunu i dan naxa. An na ri nanti ma fahamu de, ndo kati ɲime seda, a ɲi sirono kati ŋa, a ɲi ke do ke ɲana xa hay sasa mungi ŋa, nta xa xibare su seda. Yo ɲaŋana du tirindini gellan xa gama hinu danginde haqqendi. Ɲagen dangi haqqe a ma ɲa, a na soro ŋurundini meya. Ke ŋa dangi, karagandi, gelli hinu benu ga seren demana, an cumpu a suronden ŋa, sumpu sonnen ŋa. A ti qubulu a'zarihim iza akhta'u. Nan maremmu an cumpallemmo, ni lo jurunu laga, gelli gana hutunde debari wa atazaru, i ga lo juru wuti katta ŋa. Sere ga harati andi, magaran dangani gacce ɲa, a kama ɲimme a gari katta ŋa. Na du jiregi an dangani, nanti an na ɲampi maxa. Maxa ke loranda bugurango bondi sa. Maxa yille ti nanga donko sigindi ken kaman kamma. An na du noxoto ke ŋaxati ŋa nanti gambutendi. An na kama lojuru laga. Hara gada lojuru kebe kandangani, a gana Quranda, nanta lojuru ke tonŋu yimme he. Xa ga fati bana ga teritanun pilli kamma, nalli an cagata a da naxan koyi. A da tu a simme du maxa, nanti ge ɲi gada kebe ko an dangani nta xawana kandangani. I gada kebe ɲaŋaŋa, i nta xawana ɲaŋa. Miga harati an pakke kebe di, awa jiregi ŋiya. Ken bire a gada ken pakkilen kita nan teritanun pilli kamma na lancagata, a gana ri maxa manxaŋe sigindi. Maxa moxo ta koŋera di, maxa hixase wullu, yo an na duroxoto an na lojuru laga. A ti wa min jamili ma yuzkaru fi zalika, awa gilli hompo haramperenŋa i ga kono ken xa xibaren di, ma jara bayna Yusuf alayhi salam wa ikhwatihi. Ken ni hibe ga wuru, Alla annabi ɲimme Yusuf alayhi salam a di yaxinun naxa. Falaqad fa'alu bihi ma fa'alu. Yusufa yaxinu, i ga da kebe ɲaŋa i da ken ɲa yi, o su ko humanten ŋa kentu. Kamane xora kallanŋunten da ke laxamo dangani Qur'ana noxon di. Yusufa yaxinun da hasidaxuwa. Alla ga da kebe ɲa da gella buccinne i ga da tagumance be ŋara yi. I ga da wari i haba yimme ga da xibaren xotondi bawoni i haba yimme ɲi annabi ɲimme ɲa yi. A da wari kuyundi a dan xanaxunte ɲi nanti ma Alla gari fincane ɲa Yusufu dangani. Ken cabu dangani habe ke ɲi ganga ma Yusufu a ga korosini. Ken cuxen da hasidaxun xusa a xinun ŋutu. I ri na habe ke na garantan pujanun kada xo a xa sugatu moxo be. Na Yusufu dugutandi habe ke nan daga gunnendi. Yogonu a raye ɲi nanti na kariya. Yogonu nti maxa kari, i n daga ta i na fitta gede yogo noxondi. Almuhimmu, an maxa sagerin tanni kandi, awa i haba ga ŋalla. Comme ça, a ga ɲi place kebe a ga nta xono i kunna ken place wutu. Xasuwa xisa ketu. Digame do hondare maxa. Dullenga diraga gari Misra. I da Yusufu ɲi kammaxo. I da ɲa a bugu gede ke di, na liro komaxundi, nan daga kasonŋa, na libo kencudi, na liɲa tunka ɲugonŋa. I da tunka ɲugu maɲaɲi. I ga da ɲi Misra ga ɲi alhala be da kota. A ga nti wa loxoye ŋunon da doro ken kutunu nariya. Fofo ndambe ga liŋi da i na ɲaŋiya. A ɲa wurundini kamma i ku ɲimme maɲi ho bakka di, a serenti maxa kamanga ho bakka di. Xa ti wa indama a'tazaru. Biran be ga lojuru ti kati Yusuf wa qabila uzrahum. A di lojuru laga wa safaha anhum. A da firanto xeɲa na ɲampi maxa safhal jamila. Firanto xen po sire. Falam yuqarri'hum. A mi jirigi. Walam yuwabbikhhum. A mi bexu. Bal da'a lahum. Ay, au contraire, a du i dangane wa sa'ala Allah lahumul maghfira. Ya Allah. A da Allah ɲaagi dangane xafariye. An da wari. Yusufu di yaxinun ŋa i ga da conversation joppa, a ma digame tana kida. I ga sikka nan taga digamu kubenu kono Yusufu wa ni ga ta da, est-ce que a ɲani Yusufu wa, ba ti ke yani Yusufu wa. I menu ga ti a du jiragina ti dangani, "La tasriba alaykumul yawma yaghfirullahu lakum." Ay, lenki jiraginta xa yi. Kibi xa ga da ɲinga ga dangi, moxo ta konŋen ta di, nta xa jirigini, nta huhun dambi kona xa da, ken ɲimme xa bane hede, ɲa wa yillene, Alla ɲagana xa dangani, Alla nan xafara xa dangani, kebe xa ga da dabari. Xa maxa jigidin kute Alla nemandi, nemandanon po xoren ni Alla. Kini xaranŋunden po xore ɲa wa da. Xurana duroxotono kilenŋa wona toxo kudi. Yo kiyani an mare men ga da keme golli danxante ɲaŋa. A ga da keme golli bure ɲaŋa. Kinga lata ɲonkindi moxo wo moxo. A ga da mama moxo wo moxo. Ay me bane ya liba. Ma da sere sere ya kutindi du kane ba. A do kingari kattaŋa. A ga da keme lojuru ko. A lojuru nu kuɲa lojuru no tonŋu ɲani ba. Ma tonŋu heba. An na duroxota, an na maxa do ken kaman cagandi de. An na maxa ɲa xa da an ga taxunu nanti, butte kibe su ga ɲa noxondi, an na ken ju digamen jurumuno ŋani. An xa ga yilleni digame tana kono, ken digame xa ga mamandi na ga toxini haqalendi. An ga na ken dabara ma husira dabari. An ga na ken dabara ma hikima golle dabari. Xoro ɲa xa do Alla nabi ɲimen batten ŋa. Xara Yusufu dan ke golle ŋari. Sere benu ga décider nanti nan halaki nan kari yimme. Yusufu ga da tampiye be wori do axinu ku sababu ŋa. Hara ga na xempe a ga da 7 ans sino ɲeri ɲa kaso ŋa bane. Tampiyen xora ken ŋa. An ke nalli, nalli na tunka ɲuga xun wasa ngujan kita. An do kun ŋa xinu nalli xa yaxun na ɲa bane. I nalli an tunka ɲuga xu ke an royaume ke an jamane ke noxondi. Amma ti gardinu dangani xa da kurga xani gusu xani yetu. A xa ndigiro bitendi hila kati ndiga diga munu. A xa siginto kuwanda ke ɲa ma bati bane. Ti duwawu a do xafarge simuriye ŋa i dangani. Keni kawa fimpo xore ɲa yi. Keni kawa fimpo xore ɲa yi. Har salla gana haqira sire kuno suko humanto. Ken ga dangi, kitabe gume ŋa ti, sababu tumundi, ken ɲa ni as-safhu anhum wa nisyanu ma'aibihim. Yo, na hiranto xeɲe dangani, a do na mungu i haybeyunŋa. Hatta walaw lam ya'tadhiru. Hara ga na ɲi i ga ma lojurutiye dabariya. I ga ma haqqu toxo muriye dabari. O ga dangi kebe, ken ni ya sere kebe, a ga ra nda gaccendi, ti koni digame ma ɲangolle. Ma ga dan pakku ɲebe be, a kama ɲimme ga simme du maxa, a ga sage kattaŋa, nanti ken kamaŋa, an na maxa digame ngobondi. An na ɲampa kama maxa, an na hiranto xen dabari. Xa yere ken ni ya nanti hara kama ŋa na ɲama sage kattaŋa. A mari haqqu toxo muri, an mare me ɲagana, an cumpalle ma ɲagani har sanke nanti ga mbuttendi. An na sumpu ke hay, an na kaman toxono. Fa hadha mimma yadullu ala karami nafsi. Ki kunduwani ɲangolle ŋa sere bire ga ke dabarina ga kandini yonkin dorontaxun kamma. Nanti sere ba ke dabarina sara wurginte ɲani, sara kallaŋunte ɲani. Wa ulul himma, a do hammi ŋurgiyenŋa. Ken kamma ni holati ŋa lana ɲayi. Fal aqilu labibu, a ti haqilante, haqilante. Al aqilu haqilante, al labibu haqilante. A ti ken kama, ya'fu, a wa yampana an aqaribihi, i marentinto maxa. A wa yampana i marenmu maxa. Wa yansa uyubahum, a wa mungunu i haybeyunŋa. I lebunu, a wi yaxon taqiya. Liturjiyahu yawman, afwan, a ti, wa yansa uyubahum, a wa mungunu i haybeyunŋa. Wala yuzakkiruhum biha, an ti simmandina yi. An ti simmandina yi. Nanti sere be lebu be ga ŋa, digame ga na girtanni, i nan cuhati a lebu ke yi, mi nan xetu tay, nan condo men mamandi tay, an ta ken dabarni. Ken bire a ga lebu su, a do somme su tu sere yi. An ga na provoquer moxo wo moxo, an ga ra da gacce di, an ga da keme hoho ko, a ken ga kibi tuwanken ŋa, a wa tigini buttendi, a wa an digamu ku, a wi mame muɲini ni tonŋondi dudi, an ta an haybe walla sellay. An ta an haybe walla sellay. Ken ɲa na ti, wa min jamili ma yuzkaru fi dhalik. A wa gilli hompo haramperenŋa, i ga ra ko ken xadi, qawlul qa'il, ko ŋa nan digame ɲani nanti, وحسبك, a da ŋa sa, من ذل, gelli loxontaxu wa batarancaraxu, وسوء صنيعة, a do fo buru ɲaŋe, مناوأة ذي القربى, an na donxon cikindi an da marentinten naxa. An da mare me tando ken na digan paraxiyen dabari nan cikiti me yi, na me digan buru, na me jarabi, ti sere be ga ken dabarini, ken da ŋa sa batarancaraxu yi. A da ŋa sa golli bure yi, ke feti ho sire yi, sara timmante di mare me ga ken dabarini. A ti, وإن كان قاطع. وإن كان قاطع, damma lay sugelli moxon da. Xa Arabun xanne nfosuha ŋa an ti na وإن كان قاطعا. Bawoni ismu kana, an na nasabini a fataha ɲalune dammantarunay. Ken ɲa ni وحسبك من ذل. A da ŋa sa gelli loxontaxu a do batarancaraxu. وسوء صنيعة, a do golli bure. مناوأة ذي القربى. An da mare me nan cikiti me nan donxona me ka, وإن كان قاطعا. Hari ken ga na ɲi sumpu kuta na ɲa, hari a ga na sere maɲante ɲa, a ga da fitina mura maxa, a ga da gajaŋe mura maxa. An ken ga ni sere timmante ɲa, an ga kawana duyi. Maxa duŋe wandenu na wari fini yogonu wa di kun ga pasene an da mare men naxa. Maxa duŋe ga muku hinu yogonu wa di kun ga pasene an da ŋaxin naxa. An ga na ɲa muɲanayi, an ga ɲa sabaranayi, Alla wa ken ŋa vitene. Bone ke na xenpa ken bone ŋa. Xosimantaxu ke, a na xenpa ken xosimantaxu ŋa. An ken sara sire ke, an cara siraxu ke doro ken ga na toxo an xanne ŋa. Xa ken ya wase ga nan jarabi. An ga na xusa jarabi, an ga fitine, an ga girda kama ŋa. Soron nan da su kata ti guma bane. Ken bire xa su ɲa ya wasu ŋa. A xa su ɲa marin buru ŋa. Ken bire masala ŋa no ŋa, i na masala xa kamma. I na masala xa kamma. Alla ga no ra xa kiske ŋa. Ken ya na ti, ولكن, xa ga nta أواسيه. Nke ga kebe dabarini ken ni ya. Mare muku na wese ɲi dangani ni dema, وأنسى عيوبه. Ŋa mungunu mare me haybe ŋa lebu. لترجيه يوما إليها رواجع. Kudo sagana yaxaru, kunna sagandi katinŋa kota yogoy. الرواجع جمع راجعة. Amana ɲani retana sababunu. Ŋa muɲina kama ŋure. Ŋa yileni sirono katayi. A kama ŋi kane maxa. Nciruye kebe ŋa dabarini. Na mulla an ta maxiye ŋa ni kebe yi. Kota yogo i ma Alla sa. A xa na simme du maxa. Nanti gi kane maxa dagana. I ga kamana bone mbane dabari. I bone ke ŋa nta gilli di batte ŋa. Ŋa yileni hisire ɲa dabarini. Ma kella wa haqile kinni mare me ke yi. Ma kella wa haqile kinni ŋaxi ke kota yogo a na sage katinŋa. Nta maxe ni ke ɲa de. ولكن أواسيه وأنسى عيوبه لترجيه يوما إلي رواجع. Nta maxe ni ke yi. Ma kota yogo yi, a wa sagene, a wa katinŋa. A ti ken palle, ولا يستوي في الحكم أبدان. Komo hilli, Alla komo hilli, kullanta ɲorono kitayi de. واصل, sumpu sonnana, kebe ga naxa tangana, kebe ga naxa korosini, i di soron naxa. وعبد, a do kome لأرحام القرابة قاطع. Ken kama ŋa ni kutundana ɲa yi sumpun naxa. Sumpu kutana ɲa ga ni ken ŋa. Ayi, ken do sumpu sonnana ra nta banano. Kuni soro hilli ayi. Sere ga nti ro no xolla bane di. Kebe na xa nan citinte ɲa ga ni. A ga sumpun korosini. A ga muɲini sumpalle mongure. A sigira ŋa ni kebe a ga ɲani dangani. Hari hon dangiyen palle i ga di halle koyayiya. Ken do sere be ga sumpu kuti digame ɲa kono. A do sere be ga sumpu kuti golle ɲa dabarni. Sikka suntari nanti sere nta kullo no xolla bane de. A ti kunta bana. Ken ga na dangi, ɲerundi hinu benu i ga seren demana. Ewa, an cumpu a sonindenŋa a do sumpun cironde. Kun ɲerundi ɲana ti التواضع, dumaxa yanqe, ولين الجانب, a do, ewa, sa seren ni kanpon ni yanqandi. A su ni harsa kapallen ciraxu ɲa yi. Hadamarenme an na ɲi noxey, an na ɲi sabaranay, an na ɲi muɲanay, an na dumaxa yanqandi soron dangani, soro kunandi ga kahu. التواضع a haxa da koyere. An ŋa tu waxati bo ga ɲi sumpun kutiyen sababunun kamma. O da ko no ŋa ni nanti soro yogono, Alla ga na nabure kini kun ŋa, ma Alla ga na tuwaxun kini ya, ma Alla ga na sigira kini ya ka hondi, i ni mare mencu roxono wa. I nexi sumpalle mancu ya. Ken bire i kun maxa, i yan xasi gidanuwa, i yan xasi haba tugunneni, i yan xasi neganui, i kun maxa keta i ɲa duganen ŋa. Ken bire i na kande ɲa wutu kati dugane, i nta dugane wutu kati kande. Sere su an ga di kun ŋari keta n dagi kaɲa di. Xa nanti kun ɲa ni tahunu londi, nan daga sumpunconi na mare metara, ma sumpalle monga me ɲini hinu benu, na li ni kitte ka hi maxa kendi wa du hununu ken dangani. O dangi ken ŋa digamen di halle. Ken bire an da wari ken jara don payi o maxa yere yi, التواضع واللين الجانب. Seren na ɲa une personne simple. An na ɲa sere dumaxa yanxen na ɲa maxa. An ga sumpu ke noxon da, an ga xabila ke noxon da, an ga xenun naxa. Tuwana ɲa ga na ŋa maxan tuwaxu ke koyiya. Banna ɲa ga na ŋa maxan bannaxu ke koyiya. Sigira ga maxa kaho noxondi maxan cigira ke koyiya. Sembe gandi maxan cembe gumaxu ke koyiya. A ti, فهذا مما يحبب القرابة بالشخص. Yo, a ti ken huwayi, a ga, ewa, hadamarenmen ŋa, a ga sumpu dunkunu, a gi xanundini, ewa, ti seren. Ken huwayi, a ga n cumpalle moku, a gi i xanundini an ŋa. Sere be comportement ŋa ni kiyayi. A ka manga du maxa yanxandini sorondaŋani. Kapallen cire ɲagani kege gantay du koyinte he du xorana heti. A ti sikka suntari nanti ken ŋa seren xanundini i sorondaŋani. ويدنيهم منه. Ken ŋa ɲana sababu wa na soro ku tintondi katay. A ti, وصدق من قال. Seren da tonŋu ko sere ke be ga ti, من كان يحلم أن يسود عشيرة. Sere be ga na ɲaga xewene ya. Sere be ga na ɲaga kuyini ya nanti, i ni habanka dunkonu, i famin ŋa, i xabila, i na ɲi dangani i mankey. I manka xo a ga kuyini ke ɲa, ke ɲa ga linŋa da, ti فعليه بالتقوى ولين الجانب. A wa kama maxa tanni a nan kanu Alla yi a do xadi, a ni kanpo maxa yanxandi sorondaŋani. An da wari sere nga mula na ɲa leader ŋa. An ga mula na ɲa kananke ŋa. An ga mula na ɲa gesundaana ŋa, kanu Alla yi. Sere nga na kanu Alla ya na na telenŋo. Telenŋontaxun dangiyen palle an ɲimme ga sage xada nga dan kanpo ku maxa yanxandi. Kege nta ŋa dorontaxun ta maxa an do duna seren cura wa telle dome. A ti sere be ga mula na ɲa yimmanke. An ga mula na ɲa sere ŋalinte xabila di debe di noxu su. Du doxotan na ke noxu korosi. Kanu Alla yi. An ga ma kanu Alla yi su Alla nta telenŋono. An ga ma telenŋo soron naxa su an ga na har joppe mere na mere ke ya bonno. I ga na ɲa kananke an kanankaxu ke ya bonno. A sage xada na ɲa sere yi, an na maxa ɲa sere kasapey. An na maxa ɲa sere xotey. Fi su an ga tini an na ken xotondiya. A ta na maxa ken dabari. من كان يحلم أن يسود عشيرة فعليه بالتقوى ولين الجانب. A ti ken dangiyen palle, ويغض طرفا عن مساوي من أساء منهم. A da kaman na yaxe texe. A ni yaxen texe gelli seren boneyen ŋa, sere ke be ga bono soro ku di. Jase ga na sere be kita. Konte ga na sere be kita. Ɲaŋana du henkandini, an na ɲa xwanta ken ceda an ma ŋari an ma mugu. Parce que an ga na ti soro ku ga fofun dambe dabarni. I ga hohun dambe kono. Nan tan na ken cuwa sokoti. Ke ga ɲeŋi, a ɲeŋi do ke sababu wa. Ke ga koni, a koni do ke sababu wa. Kati ga da ɲa kundu, fon xa na ɲa kundu wa. Kati ga da ko kundu, fon xa na ko kundu. Ya akhi, an ta baka hidi. An ɲonki ke yimme nta laxa hiyana. An do sere benu ga joppe dome, xa nta lagirin dome. Sikka sunta kendi. Ken biran na ɲaŋana ɲaxon taxane. Hadamarenmen cu kontonte ɲani. Ruba marawa ɲinan ken xa yimme. An curo ko an mi haqqen cu kiniyo. An gan xawa nan cigi sere su da sigira be an ma sigay. Marawa ɲini an ke ɲimme an koni digamu ku. An ga ɲaŋana yogo jogini digamen di xa an ke nta tu nan tanda kaman jogi. An ɲangollu ku yogo na ɲaŋana soro ɲogon déranger, mais an ke nta tu nan tandi kaman déranger. I kumpa ya kamana muɲa ŋuri, a ŋuriya, ha kamana ncabara a ŋuriya. Xa an ke ŋana ɲa kota ko sananti kati ti kundu a kati da ɲa kundu wa. Ken ka penta lagarni. ويغض طرفا عن مساوي من أساء منهم. Ken ga danga ti ويحلم عند جهل الصاحب. Yo kapalle mangana tuwambalaxu, a na noxaxu ken xawre. Sere be ga na tuwambali ngolle ɲayi, a na ken kaman xa na warati tuwaxunŋa. Sere su ga da na yitten kutu nan cigen xempe ɲa. Soninko ɲimme da ken koy talindi. Hadamaren mun ta ɲara haqilay. Sere su nta duna di an ɲangollu laga dangini an paqale nga xempe noxu be. Haqilen ga xenpe noxu be ɲangollon xenpena no ɲa. Seren ga ro fi su di, a ga haqile ke kamma, sikka su nta rawa jere kin kitana di. An ga na golli ɲa an paqile ke noxon di, an ga golli ti haqile ke, an ga ba an ga ke be dabari na ɲa ho siren ŋa. Xa an ga na dangi an paqile ke limiti nan ta an ga tele ho dabari ke be tuwaxu ga nta maxa. An do keme noxudun xullaxu ga ra di, an ga ba bonna maxa. Idan seren pisiri ɲaŋe lanta dangina haqilen ŋa xenpe noxu be. Yo, an na sere su ke ŋa xati ŋa, an na tigi ti haqilen xenpe ŋa. An na sere su an na mara ti haqilen xenpe ŋa. Axinu, Alla ga do warjaxa hibe lenki taxandi. Ken ni ke, o na digamen ŋa, o na sigindi yere. Alla ga na tariye taxen ko ya ga ni 17, o na ri a wutu noxudun xullaxu a segundi ŋa. Ku binu ga koni digame ke noxondi lenki digamana, a do terinkandanon cu, Alla ga no suna hatiya. Alla ga no suna hatiya. Harsa Alla ga ninda xa kisini nda xa tanga. Alla ga na o koro ku surondi. Alla ga no kanun curondi. Alla ga no sumpunun curondi. Alla ga no xabilanun curondi. Alla ga no debun curondi. Ti Alla yimme kallanka gunda honnan ciraxu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.